Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle değişik bir video izleyeceğiz. Bu videoda arkadaşlar burada gördüğünüz bir tane sütun var. O süt taş gibi bir şey. O her şeyi ezebilecek bir kapasitede. Evet arkadaşlar. Şimdi onun videosunu izleyeceğiz. Yine Kadir yok arkadaşlar bu videoda. Evet arkadaşlar, başlatmıyoruz. Hello, for today we've got two bearing balls together, but I have run out of bearing balls, so first we are going to crush the bearing and then we are going to take two bearing balls to crush it together. For now, let's crush. Ediyor arkadaşlar şimdi. Bakın ne biçim ediyor, bakın. Bunlar dönüyor lan. Evet. Kaçırıldı. İçeri ağır çekim arkadaşlar. Bir şeyi dönmüştük ama. Let's get the balls. Let's crush. Arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Bileğe gidiyor. Bileğe yok oldu. Bileğe bir şey kalmadı orada. Dur, başka bir video açalım. Arkadaşlar şunu açalım. Ha? Sakın denemeyiz diyor herhalde. Sakın denemeyin diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu çeviriden ve İngilizce olanlar yorumuna yazsın lütfen. Şimdi İngilizcemiz sıfır ama küfür. Ben şeyi çok merak ediyorum. Bunu. Arkadaşlar Sünger. Tamam. Çok sıkılıyor. Eriteceğim halde içerim. Tamam, ama çocukları sizde ne? Allah, bakın şimdi bakın. Arkadaşlar özel şeyin altına koyuyor. Ne yapıyorsun lan? Ne güzeldi. Çok beğendim. Biz bunu geri alıyorlar arkadaşlar. Öyle bir şey yok ama ne yapıyorlar? Bir şey aldık geri sarıyorlar. Böyle galip oldu. Şimdi nasıl olacak? İzleyin arkadaşlar. Böyle dikkatli olun. Hatta genelde bırakmasın. Bence. Oha, su çıktı. Cehennem atışından Hiç yiyemem. Yiyemem. Sizi günaha giriyordu. Değil mi? günah olanla cehennem atışında bundan da daha fazla. Bunu üstünde aldık mı Allah-u Teala? Bunun tam bir zıpladığında. Allah. Ne yapıyor lan? Daha gelmeden patlıyor arkadaşlar. Çok güzel oldu işte. Bakın. Bakın. Şimdi acayip seviyorum. Evet. Hiç kalmadı lan. Yanlış kaldı. Daha gelmedi mi video? Evet.
Arkadaşlar çok güzel bir görüntüler. Arkadaşlar Bunun için like patlaması bekliyoruz arkadaşlar. arkadaşlar eğer 60 like'tan fazla geçseydi bunun aynısını yapacağız. Ve 100 like'tan fazla gelirse tabii arkadaşlar 100 like'tan fazla gelirse bunun aynısını yapacağız arkadaşlar. Coca-Cola'yı bunu yakacağız. Sonra balon alıp küp alıp yakacağız arkadaşlar. Ama 100 like gelmesi lazım arkadaşlar. 2000 like gelirse de bunu daha çok çılgınlar bir şey yaparız. Çatıdan çatıya falan yaparız arkadaşlar. Ama arkadaşlar nasıl da bağlı. Evet. Eğer çekeceksiniz yorumlarınızı yazın ve abone olun. Like atın. Ben abone olduğunu yazın. Atanları kaç göndereceğiz. Yani onların istediklerini yapacağız. Evet arkadaşlar. İsteklerden hatta yollayın arkadaşlar. Benim isteklerim 20'sinde Asmahan 63 13 yollayın arkadaşlar. Evet. Evet diğeri. Arkadaşlar. Sana Karadeniz hakkında bir şey diyeyim mi? De gülüm de. Bir o eksikti onu da İşte de. benim Karadeniz'in umudu bitince inadı var. Bu arada ma gülüm deme o yapay. Pardon arkadaşlar. Durdu. Şunu izleyelim arkadaşlar. Durdurun mu? Evet, aynısı. Adidas. Çekiç. Bunun değişmez işte. Adidas ya. Oğlum Adidas topu nasıl eder lan bu mal mı? Beni bazdı. Vallahi ben Oha reçel. bu patlaması çok büyük olur. İçki içiyor. Arkadaşlar mesela şunu yapın derseniz yorumlara yazın, atıyorum şunu yapın. 100 like'tan fazla gelirse şunu yapın derseniz biz yapacağız. Arkadaşlar bakın. Aynısını yapacağız arkadaşlar. Ama 100 like'tan fazla gelmesi lazım. Biz falan Enes Batur'un evine bile gideriz arkadaşlar. Siz yorumlara yazdınız. Enes Batur'un evine git diye pencereyi önüne getiririz. Bağırırız Enes Batur diye. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa Evine davet. Doğal arkadaşlar sizin için. evet. Ama birazcık kızar da döver. Birazcıktan bir şey olmaz. Ama arkadaşlar bayağı bir at gelmesi lazım. Bayağı bir. 15 günden fazladır. Enes Batur'un evine dalma. Gebersin lan bir Enes Batur. 51 sayı güzel. Oha çok çıktı. Yuh. Yaşa. Sen çıkıyorsun. Arkadaşlar geri alımı bütün pirası yapıyor, geri alımı. Sen bozuk oluyor lan. Şimdi nasıl elini aldı lan? Slime gibi. Lan reçel değil, elini alabiliyor. Slime yok slime. Kapağa bak. Şimdi inşallah yok ya. Bu ne oldu arkadaşlar, bir dakika. Hadi ben tam olarak oraya anlamam. Oha. Arkadaşlar. Görüntü oldu. Şuna bakın. Bakın dondur. Şimdi sıraya gelince. Bakın çatır. Arkadaşlar. Ne öyle geldi? Arkadaşlar.
Yapma be arkadaş. Ama daha patlamadı. Hadi bak. Ama patladı. Patladı kesin. Nereden bu? Lan sapı oldu lan. Oğlum topa bak. What? Bir çekiliyor ya. Evet arkadaşlar, videoları görmek istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Unutmayın arkadaşlar. 3 tane kalabalığında var. Vallahi her şey kıyıyorlar. Arkadaşlar başka videosunda iPhone 6'ya kıyıyordu. Aha arkadaşlar bunu izleyelim arkadaşlar. Bu son olsun arkadaşlar. Hadi sizin için. Zaferinden bahsediyorsun sen. Sıcak arkadaşlar. Geri zekalı. Bekle. Aha. Oho. Valla. Bilmiyorum ki bu ne edemez. Fener. Bu ne edemez. Nereden biliyorsun? Deniz çünkü. Hele iPhone X'i çapı çıktı böyle. iPhone kim ya? Evet. Baksana. LG de var. Oha. Yuh. Sen insan bunu kıyar mısın? Hı? Buna zaten 500 lira para eder lan. Değil mi? Bunlara bak nasıl çekiyor. Bu ne lan? Ya bir şey Bunlar mı? Resmi kısmı atıyorsun. Çocuğundan almış. 40 galiba. Şeker arkadaşlar. Onunla çekelim. Ve şimdi de iPhone Gerçek arkadaşlar. Bu saatte bir şey zannediyordu. Vallahi çalışıyor. İşte arkadaşlar bu iPhone X. iPhone istediğim böyle olur arkadaşlar. Hani o zaman? Arkadaşlar çok güzeldi. Abi. Şuna bakın. Yani rezilliğinden. Nasıl güzel şuna bakın. Kızım ne dediğini bilmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Diye patladı. Yine söyle yapma ya. Bir dakika şu. Rocket. Ne lan bu? Abi çok güzel görünsün. Sıra geldi iPhone X'e. Ha daha şeker var. O güzel görünsün. Evet. Caktır. Ama bu da fazla görüntü yok değil mi lan? Bunu ben de kırarım. Sen kırılır. Değil mi? Arkadaşlar bu videoya yorumlarına kolayın içine mentos yazarsınız. Bir tane büyük kola bir de 2 paket mentos atacağız içine. Arkadaşlar 2 paket. Ama Yok kola metodlarını herkes bir yazsın arkadaşlar. Daha kolay olur arkadaşlar. Bir yazarsanız
kola mentos yapacağız. Ama ondan fazla olursa arkadaşlar. Evet. Lütfen arkadaşlar ondan fazla olursa. Eğer arkadaşlar kanalıma abone olursan kanalın ismini yazsınlar. Onlara abone olun. Siz de bize abone olursanız. Evet. Ne oluyor lan? Aha. Şimdi vallahi. Çok güzel. Benim babam olsaydı. Ne yapıyor lan? Ne oldu? Evet arkadaşlar, bu iPhone içinde şeyini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer like tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar, bir yazarsanız kola ve mentos'a giriyor arkadaşlar. Kola ve mentozdan sonra bunu yapacağız arkadaşlar. Eğer ondan fazla gelirse pardon arkadaşlar. Bunun gibi video istiyorsanız bu sefer 5 yazar arkadaşlar. Bunun gibi video istiyorsanız. Bu da bunda kaç kişi 5 diyorsa o kadar şey yapacağız. Evet arkadaşlar. Ve bugünkü videomuz bu kadar. Sonra herkese iyi Herkese iyi akşamlar. Bay bay.